Mano bos kami? Ini orang jauh ni. Dengan siapo kamu? Berapo kau beli sekantong ni? Kalengan, eh. Dimasuki kantong sudah ni. Berapo sekaleng? Sekaleng kecik tu, eh? 4.500. Apo dio merek lemnyo? MKK, eh? Samo cak, eh? Di mano kau beli tu? Sini, di mano? Di toko apo? Di toko apo di kawan apo di siapo? Di toko, toko apo namonyo? Toko bangunan apo toko apo? Tunjuk wong beli, eh? Oh, tunjuk kenal, eh? 4.500 kaleng kecik tu, eh? Habis berapo lamo tu habisnyo? Sehari, sehari sekaleng. Sekaleng tu sehari habis kamu. Apo dio raso kau ngaipon tu? Perasaan kau ngaipon tu? Lemak nyari duit. Biar ngamen tu lemak, eh? Biar pede cak itu, eh? Apo idak maksud kakak tu apo? Layang-layang, apo tu jingok bidadari, apo? Lemak nyari duit be, semangat apo mano? Tiap hari sekaleng kau tu habis, apo lebih? Dah. Sekaleng tu lah. Banyak rewang-rewang kau tu yang galak beli di sano. Dikasih wong. Kalu berhenti ngaipon dak biso, eh? Dak biso, eh? Lah kecanduan kau tu, mano? Dak biso berhenti, eh? Cuman kalu dak ngaipon dak lemak begawe. Dak begawe, dak galak begawe, pemalas jadi. Jadi kalu lah ngisep iPhone, semangat cak itu. Yo, ngamen di mano kau galak? Pas. Jalan kaki, eh? Di mobil-mobil, di ini, eh? Hidup di mano kau tu? Kau itulah, kamu lihat. Lihat. Tuak be dio kan. Kau betuak idak? Apo galak jugo? Kan bae. Itulah, eh, penyemangat bae, ai. Idak pening apo kato apo mano? Idak. Apo lesu, apo nak tiduk bawaan idak? Semangat bae, Gus, eh. Semangat, ya. Boleh duit untuk apo kau? Ngasih untuk makan, eh. Tempat ngaji, eh. Kalu ado dinas sosial, mano? Lari, eh. Kalu keno tangkap? Nginap, apo mano? Nginep bae. Berapo lamo nginep? 2 bulan, eh. Campur samo gilo, eh. Kau ni idak gilo, kan? Idak, kan? Waras masih, kan? Kau dengan duit, kan? Kau tu cubo berhenti lah, Gus. Oh, kurangi, ye. Kurangi, terus berhenti. Jangan kau depan aku iyo-iyo, kayak ketemu lagi. Berapo umur kau lah, Gus? 25 lah, tuo, Gus, ye. Itulah kau tu sampai itu, nah, dak usah kau ini. Makonyo, kau tu lah tuo, jadi iPhone tu stop lah. Kurangi, kurangi, terus stop. Tapi untung jugo tu. Mano alat kau ngamen tu? Kau tu ngamen cak mano? Nyanyi. Nyanyi apo? Aku lagi tanpa sengaja. Oh, lagu ini berarti apo? Lagi lagu pop jugo, eh? Anji, Anji. Anji, eh, Anji. Oh. Iya, iya. Iya. Rasa cinta di hatiku hanya padanya. Untuk dia. Apal kau masih lagu tu, saya masih ingat ya. Tapi efek. Yo, aku tahu. Efeknya tu apa? Apa jalan tu kelihatan tu kabur apa mano? Apa terang? Yo, aku tahu kau nyari duit, alasan kau nyari duit tu aku tahu. Maksud aku tu efek kau. Jangan cari kau bisa. Ini tidak pening palak kau apa, Gus? Dah, Gus, dah, Gus. Pening tak? Tidak. Itu mak mano? Langsung redum dulu apa langsung masuk kotak itu? Redum langsung kotak eh. Langsung deng, deng, deng cak itu eh. Nyimeng pernah tak kau nyimeng? Tidak pernah. Telepon dulu lah. Kurang itu, ya. Siapa nama cewek itu? Mar. Dulu lah kenal lo pada cewek kau. Kau sampai ke Mar lah. Pokoknya itu terus. Aku kan lah tuo. Kurang ni. Tapi kalau aku buang itu kan mak kau, ya. Apalagi terima aku. Kurangi lah. Sudah, eh, begawe, begawe tu ngamen-ngamen. Lah, kamu bae, dia juga tak baik pun, ya.